Ok, on va traduire ça. C'est... Bon, oui, j'avoue, c'est nul, mais bon. Qui veut 1, 2, 3. Moi. Déjà, je te présente, c'est pas légendaire, donc voilà quoi. Ok, je te donne ce bouchon. Et je te rajoute ça. Très d'accepter. Tiens. Trop bien. Je traite ce squishies. Il est vraiment beaucoup trop beau, donc du coup, il faudra une bonne offre. Qui veut Moi. Contre, je te mets cette balle anti-stress. Et ce squishy fait maison. Rajoute encore 2 trucs, s'il te plaît. Ok, je te rajoute ça. Et ce mini squishies. Bon, allez, j'accepte. Tiens. Bon, j'avoue qu'il était bien mon squishy et tout, mais bon, ça va, c'est bien.